Retsio, mi fewn yn gry. Ac yna mae'n disgyn I chwaraewr Rhydaman. Ac mae'n mynd amdan y gol yn ergydio. Os na lawio, chwaraewyr Rhydaman yn meddwl bod yn lawio, ond y dyfarnwr ddim yn cytuno. Cyfla, cynta'r gêm yn mynd I Rhydaman. O sawiriad, VAR yn mynd ymlaen yma. Mae'r dyfarnwr I weld yn cael negas yn ei glist. Oedd na lawio gen amddiffynwr Cei Connah. Dyna ydy'r cwestiwn. Y dyfarnwr wedi dod I benderfyniad bod na ddim llawio yn y cwrt cosbi. Y croesiad yn dod I fewn. Mae Haseb yn cael y peniad cynta a mae'n disgyn I Woodcock, ond Woodcock yn ergydio dros y trawst. Ddim yn rhy bell o ganfod cefn y rhwyd. Rhydaman casglu'r bêl. A mae yna ergyd yn dod. Ond amddiffynwr Cei Connah yn dod ar bêl allan. Ac yn ergydio eto. Ddim yn rhy bell. Adam John yn ergydio tu allan i'r cwrt cosbi. Ond ddim yn creu llawer o draffarth i'r golwr Chris Rensio. Ferguson yn ffeindio Woodcock. Woodcock yn croesi. Ac am groesiad. A West. Tu allan y cwrt cosbi. Yn croesi eto. Golwr yn methu'r bêl a'r capten ar y postyn pella, dwi'n siŵr. Oedd o ddim yn disgwyl i'r gol geidwad fethu'r bêl yn fanna. Cyfla euraidd i'r Nomadiaid. Franklin yn ennill y peniad. Hussein Mehaseb. Mehaseb. O, so drosedd yn fanna. San wedi troseddu Mehaseb. A mae'n gic o'r smotyn. Cyfla euraidd I Callum West yn fama. I roi Cei Connah ar y blaen. A ddim camgymeriad. Gen prif grewr y gyngrair yn gyrru'r golwr. Y ffordd anghywir ac yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Y bêl yn cael ei ledu. Yn canfod traed Mikey Stone. A mae'r bêl yn glanio. Ac mae'r ergyd yn taro'r trawst. Ergyd o safon gen flaenwr Cei Connah. Y golwr wedi cael ei giro, ond y trawst yn rhwystro y blaenwr Harry Franklin. Ac ergyd o safon, ond yn taro y trawst. Bêl dod I Mikey Stone. Mikey Stone, ceisio creu. Yn edrych i'r gydio. O! A mergyd gen Iwan Murray. Arbediad arbennig gan y golwr Luke Martin. Am gol fysa honno di bod. Ferguson yn mynd ar un o'i rediadau pwerus. Iwan Murray yn troseddu. Chwaraewyr Rhydaman ddim yn hapus efo'r drosedd gan Iwan Murray. Yn gorfodi'r dyfarnwr I fynd i'w bocad I roi cartyn melyn. Trosedd cas gen Iwan Murray a'r chwaraewr Rhydaman yn fanna. Woodcock. Mae Franklin yn cael y bêl. Ydy'n mynd I gefn y rhwyd. Harry Franklin yn rhwydo. Pêl Max Woodcock yn ffeindio Harry Franklin. Sydd o gyffwrdd y bêl. Heibio'r gol geidwad. Ac yn canfod gefn y rhwyd. Cei Connah 2, Rhydaman dim.